Malawi today. Chomwe chikupatsa chidwi kapena zolankhula kwambiri ndichonena kuti Chilizachi tidachiona ife kuti chinayambidwa kumangidwa. Funso loyamba ndionena kuti kodi Chilizachi muchigumula muyambiraso? Takulandirani kulikonse kumene muli. Mbuyomu mchaka cha 2019 boma linapereka ndalama zokwanira 15 million ku banja la Malemu Gwanda Chakuamba zomangira Chiliza. Ndipo akubanja atalandira nkhani imeneyi sanayilandire bwino, ndipo ananena kuti 15 million kwacha yachepa. Iwowa adapempha kuboma 28 million kwacha kuti ndi imene ingakwane kumangira Chiliza cha Malemuwa. Anderson Moyo amene ali mneneri wakubanja kwa Gwanda Chakuamba ananena kuti ngakhale ndalama yokwanira 30 million idali yokwanira malingana ndi devaluation ya kwacha mu nthawi imeneyi. Ndipo atapereka 15 kwacha ametapereka 15 million kwacha aboma. Mafumu a mchigwa cha Shire anapanga organize fundraising yowonjezera ndalama zomangira Chiliza cha Malemu Gwanda Chakuamba. Ndipo izi anazichita akuti popeza boma linayambisa ntchito yomanga Chiliza mchaka cha 2019, ndipo pofika 2020 ntchito iyi idachita jenga idayima. Ndipo nduna ya zamaboma ang'ono Richard Chimwendo Banda komanso Office of President and Cabinet OPC amene ntchito iyi idali m'manja mwawo ananena kuti iwo adakafufuzabe information yokwanira kuti ayankhepo zokhuzana ndi nkhani iyo tiyedzekeka yapo. Ndipo tikupasireni nkhani imene tabwerera pano. Nkhani tu imene yausa mapiri pachigwa ndionena kuti boma latulutsano 2.7 billion akuti yomangira Chiliza chimenechi. Ndipo izi zazesa mafunso ambiri kuti kodi nchifukwa chani izi zili motero, chifukwa poyamba pacha adatulutsa 15 million ndipo akuti atulutsano 2.7 billion. Nde akunena kuti Chilizachi achiyambiranso. Nde funso nkumanena kuti 15 million icha idangolowa m'madzi. Nde apa takubwereserani mayi uyu amene dzina lake ndi Nthanda Nkhumbanyiwa amayankhulapo zosiyanasiyana za ndale zimene zimachitika mdziko mwathumu. Nde iyeyu akulongosola nkhani yonse, komanso iyeyu ndiochokera mchigwa cha Shire. Tatiyeni timumveni Nthanda Nkhumbanyiwa kuti akuyilongosola modani nkhani, ndipo maganizo ake ndiotani. Inunso ngati muli ndi maganizo tiyeni tikambirane ku comment section. Chomwe chikupatsa chidwi kapena zolankhula kwambiri ndichonena kuti Chilizachi tidachiona ife kuti chinayambidwa kumangidwa. Funso loyamba ndionena kuti kodi Chilizachi muchigumula muyambiraso? Komanso mbuyomo kudaperekedwa 15 million yomwe idakanidwa kunena kuti 15 million yachepa koma kukufunika 28 million. 28 million adauza kunena kuti tatiuzeni kaye momwe mwagwiritsira ntchito 15 million yomwe anthu adakanika kufotokoza momwe 15 million idagwirira ntchito. Now we are talking about 2.7 million. I mean 2.7 billion. We are not talking about millions anymore. We are talking about 2.7 billion. And the contractor amene anapatsidwa ntchito iyi ndoko mudziko mweko. Mina ma contractors athu mutitandizire kunena kuti timvetsetse kunena kuti 2.7 billion kapena amene muli mu komiti mungatipangire draft momwe 2.7 ifuna igwirire ntchito ikulowa pati ndi pati. Musapezerepo mwayi ofuna kuti musololepo. 2.7 it's a lot of money. Now mu chinthucho ngati mungagumule
kuti mukuyambiraso, meaning 15 million ija yangopita masi. Kapena, what's the whole plan? There's a lot of questions you guys you need to answer. 2.7 billion. Yeah, Jani drama you see. Yes, me do a library ima timango tsega ima the same house timango pesa chipinda chimodzi kuika mu library. Yes, se ojoka from Zuwero jakupita uku. Koma, are you telling me the whole thing ikufika mpaka hapa 2.7 billion? Inea kudulava, and I repeat this. Kuli bwino muyambe kumanga Gwanda Chakuamba highway. Mukamanga Gwanda Chakuamba highway. Mukamange Gwanda Chakuamba secondary school imanenedwa ija. Chiliza chizangu kala chapa mwamba chowonjezera. Chifukwa Chiliza tukamba cha 2.7 billion pano pachi chinayambidwa kale. Kunali timadi zomwe ena matikani grenayo Chiliza zabwera pano za masiku anozi cha Malemu Gwanda Chakuamba chakhala mumba yani muchilimba chisakukatengedwa nkhani yake makambidwa ndi andrama. Up to now I don't know kuti zikuti bwanji kumene kukuti kachina katengedwa kachina tani. So are you telling me the sales ziyambiraso 15 million ija ina basido yambirira ija angaipange draft kuti nagwira ntchito ndi chani 2.7 billion iso taipange ni draft. Komanso tumusaiwale Malemu anali ndi ma close people amene amayankhulana nawo zinthu zomwe iwo you understand when I say close people amene fe tikuwadziwa. And if this whole thing is coming out kuchokera kwa anthu amene wo kapena anthu amene womwayika mu committee mu, I'll be okay with it. Zinthu zina tafikireni anthu amene anali nawo close kuti if you have titapanga ichichi, do you think unena kuti mzimu wa Malemu ngakhale usangalala? Malemu anali ndi mtima opereka ndi wachikondi. Musapangire ndrama pa dzina lake. And I repeat this, don't use the name of Gwanda Chakuamba for your personal benefits. Mukulakwitsa kwambiri. Anthu akufa ndi njala, zipatala mulibe mankhwala. Yes, kweni kwa Gwanda Chakuamba mukufuna kuyika Chilizako. Msewu ndowonongeka. Why can't you start? Listen. Secondary school bid ija inatuluka ija. How far is that project, if I may ask? Tinaona bid yonarufa kumangidwe secondary school ya Gwanda Chakuamba. How far is that project? Inapodiraso kukomiti iko timafuna titadziwa kunena kuti kwa amene amakhala nawo close ali mu komiti ndani. Chiliza chomwe chinayambidwa kale mugumula. If yes, 15 million ija basi chomaliza, can you draft 2.7 billion ikulowa pati? Ndiya nkulaso komaliza kani mini kunena kuti muyambe Gwanda Chakuamba highway school, highway mukamaliza mangani secondary school. China chicho sio bwa inu yomwe nachitchula mudzina la Gwanda Chakuamba chipangeni. Chiliza chizakhalira pamwamba. I believe mzimu wa Malemu uzakhala usangalala. Koma mukayuza dzina lake pofuna kuti mukhutise mimba zanu musololepo, I swear mukuputa matemberero akulu. Chifukwa mtundu wake ukuzunzika faja anthu adyera. Malemu adakhali moyo izi ena muzifunse kuna kuti kodi adakhala kuti Malemu alipo chinthu choyambirira chomwe iwo adakafuna kuti chichitike kwawo chikanakhala chani? Amene munakhala nawo close masala muli nawo. Koma inu adyera amefa mukhutise mimba zanu mupezepo sololerapo.
muziganizire. Sikuti anthu akusanje tinagona kapena no. Mabridge awo anaduka 2.7 billion ni ndalama nena kuti olo even pa misofolo paja oloka ndi padoma sepaja ndikumanga sewamu amba ndito rusunga madukeso. So you need to draft down, light down homwe ndalama ya 2.7 ifuna ikwirire ntchito. Tikudziwa tate muli library muli sewu ndi zinthu even library how big that library imafunika. Isewu nthu umene yes komana sewu mungomanga joka pa ziwere paja kupita uku. East Bank Road simukuganizira Gwanda Chakuamba highway munanina. Osayamba mene bwanchi. Ndanena kale kunena kuti mwadia umbajana makonyo mukakhala pasi komiti yanu amene muli mmene mumukomiti muzifuse kuti kodi zomwe tikupangazi if Malemu analipo chomwe chomwe adakafuna kwawo chichitike ndi chani. 2.7 billion munakatha kumanga chipatala chachikulu in the name of Gwanda Chakuamba. Munapanga kale mention Gwanda Chakuamba secondary school mukikanika. Up to now tinagona bidi how far kulizi. Muta kumanga hivi nsewu ndu wase tikachira sozanse so munawo basakale dzina kupereka mimba ikupereka dzina la mwana mimba palibe. Up to now those project zili kuti zikupoterabe. So just because it's a campaign season and you think you people will be just coming in the easy we know encouraging no, not in Chile Valley. So please amena muli committee muzifuso ndi mu committee those people who are close with the late alimo what 15 million ichi inagwira ntchito yanchi kodi apapatika gumula ndoti basi 15 million chapita mukamaliza mupange draft bwino 2.7 billion mwefa igwirire ntchito dziko lidziwe